arkadaşlar. Bugün Ekşi yüz yiyeceğiz. Bir de Sizde düdüklü şeker vardı ama onu da yedim. düdüklü şeker mi? İpkilik üpkilik. Evet. Onu video çekebilirim. Ama ben de gözüktürdü biraz kameraya be. Birazcık geriye gidelim de belirgin olalım. Arkadaşlar şimdi ekşi yüz yiyeceğiz ve siz de Ben yorumlara gidelim. şimdi siz de yorumlara yazın kim yüzünü ekşiltti diye. Ondan sonra biz zaten izleyeceğiz yani. Evet biz tekrar. Abi dur açar mısın şunu, ben seviyorum sabahtan beri yani. Az önce hüttürüklerle ben yarış yaptık, ben bitirdim. Ama çünkü ben üzerime dökmüştüm yanlışlıkla. Çünkü ağzını tam açamamıştım. Ben Bir çok şey yaramaz oldu. bir işim o yüzden. Gökçe bekle dedim beklemedi. Ben... Ah. 3, 2, 1 deyince atıyoruz ağzımıza. Dur ben... Dur. 3. Bir dakika. 3, 2, 2, 1. Ben güldüm böyle. Gökçe'nin haline. Keşke değil. Bence de. Burası akşamlar biz o zaman bir şey yapıyoruz. Hadi bakalım görecek mi? Çok sert. Bak şuraya. Evet, o kadar. Evet. Bak bizim gülmemizi ekşitme olarak sayacaklar. Ben gülüyorum. Yüzüne ekşitti. Ben böyle yaptım. Böyle yaptım. Şurada Gökçe'nin arkasında şey yapıyordum. Tam kafasına vuracaktım. Onun yüzünden gülüyordum. Okuyun abim boyum. Partiki orada var partiki. Durduruyorum. Bak. Durduramamış. Arkadaşlar part 2'si gelir. Bir dakika. Partisi gelecek zaten. Eğer yorumlara yazın. Daha ne içerikler çekelim. Ama tadı kalmadı be.